Suasana di akhir tahun, tanggal 31 Desember 2023. Teman-teman bisa melihat situasinya di sini ya, di 31 Desember 2023 menyambut tahun baru. Jadi detik-detiknya terlepas tahun 2023 di Kota Makassar. Kita akan masuk ke CPI.